Kelakelie sü Jihova vie, n theja bu n themia gei baliecie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di kepelemiako puo rüsuotuo lerkeba pete kelhou sü mu zekelie chüliewe. Tsiedo Khrista kehou we Khrista lietho eno Kehovi, Travelling Pastor cum Field Secretary, Japfüphiki Baptist Church Council, vor di uko ze baliete, voketa tei nu rei Khrista kehoue puo geinu theja kekra ngulie vor, mu puo kevor ze di tsiedo rei theja kesa merüyawe. No vor di hieko ze bakelie la u neiwe kepethau, Niepuu bu n khruohi shü di kehou tei hau bu theja tei puo, uko pete la theja tei puo chü thienyü. Eli Neingusanuo baza nu zhapu chüshü ba. Tsie kethodie kephrü no Vizovotuo bu ketholeshü phrüshü mu kecha kechü no Vipralhou uko board chairman bu kecha chüshü, siro kepesikecü tei mia kenie bu puotei selietuo, Eli Keneikhonuo office assistant bu kepesikeshü tei kerieu selie, mu eno Rokolhoulie bu kepesikeshü tei kenieu selie, zhapuko ketherü di selie rei viwe. Mathi thuthe 1 khusokhu 18 nunu 25. Mathi thuthe 1 khusokhu 18 nunu 25. Jisu Khrista kepenuo. Siro Jisu Khrista penuokecü hakemhie, puo zuo Maria bu Josef ze kerheituo kevakha se tuota. Derei unie thenu thepfu chü lhouketa mhodzü Shüpfü Kemesa Ruopfü geinu nuonyi pfütuoketa silie. Siro puo nupfu Josef miathomia puo zokecü la, mechü mhodzü nu puo bu thetha pfünyü mo di pekhrie puo khawa nyüta. Sidi puo mha hau lekeba nu, puo mho geinu Niepuu dieliemia puo puo ki vor di sie, David nuo Josef, no Maria liepie n kimia chü michie hiecie. Puo nuolhou pfükebayo Kemesa Ruopfü geinu zokecü la. Puo thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za thopie Jisu chüliecie. Kekreilamonyü puo themiako kephouma nunu uko kelalie zotuokecü la, sita. Mha hako pete chüketa thiedzü Niepuu siedzekesiu geinu pupie kezhüu chü tsilieketuo la zo. Harie rüphou sepfü nuonyi pfülie di thepfumia puo penuolietuo, mu uko puo za thopie Emmanuel chütuo. Mu Emmanuel ca, Ukepenuopfü u ze bate, isi. Süsie Josef co sierlie tse, Niepuu dielieu puo ki pukeshütuoi shüpfü liepie puo kimia chülie. Derei puo nuoyo penuoliekemochie puo kimia si mo. Süsie uko Jisu, u nuoyo za thopie Jisu chülie. Pete kese kenourhelie di Kepenuopfü ki u mezhie melotuo we. Kemesa kekhrie kerhei Niepuu Apuo Jihova, hieko chü pethe pelhoukeshü, hieko rüguo, hieko khruohi pekru kela se tuoyakezha kekhrie Puo Jihova. Teisozha hau ha, puotei bavüdo puo ma kere hau la rei hieko kethezie kepezie pie n tsüya we. Thie puotei khrukhre kemo tei hanu rei no n nuonuo hako ha, hieko mia puopuo kecü khrie ngumezhie rüguo khruohi pekru kela se tuo. Hieko ze la vor di teiso kesa puo tsoshü. N kemesa n kerüli teisozha hau tsoshü di hieko bu n mengu di, no hieko Kepenuopfü zokecü, no Jihova zokecü, teigei rei kijü rei, no sie terhuo kekrei tuo mo zokecü hieko bu sü si mu pele di, n mengu di, n rhu di, n tsheshütuo, n thezieshütuo di, n mhodzü nu hieko ze vorkelie. Niepuu no kedi thede puorei hieko khrie shi, hieko kethezie kepezie pie n tsüyawe. N nuonuoko mengu di mhodzü nu vor kelie khe, no bavüdo hanu ha hieko ze balie di, japie hieko mia puopuo kecü tsü phreshücie. Kekhrie Puo, hieko teicie hanu ha bahurei coronavirus thepe hau la, hieko nu kemezhie, hieko dzüku, mha pete prei michie mu kemezhiekecü teicie puo chü vor di, teicieu rei thela tatuo zhie we. Niepuu, thepe hanunu, themia sonie mhachü mu themia sonie kesia kejü rei chüta zo we. No hieko rüli rükrashücie. No hieko va rükrashücie. Hieko Niepuu voketa teiko rei, n dze seko rei hieko süko rükra kesa ba we. No themia nuonuo khriethor di, n keneitho chü di no themia pethe pelhoupie kijü gei süsü di themia lhou sier di kro mu the mu lhou kralie tse, n rükra mota, u thuo u nei u nyü chüta, u rüge rüzhüko chü di, terhuo kekrei siemedziketa nu n bu Niepuu, n nupfhü nunu, n nuyie nunu, themia puotei kekreikecü nu themia sonie pesie pejü pekakawa dze süko se rükra ba we. Puotei kere donu zo shierei no, Niepuu themia donu kijü nu, Abraham kepele la nu rei no puotei ki themia kekra kelashü. Puotei kere donu shierei, Noa kepele geinu, Noa kikru geinu rei no themia pethe pelhou lashü we. Hieko n kekhrie kezha hakoha rükrashü di Niepuu n bu puotei hanu rei hieko ngumezhieshücie, hieko khruohishücie di hieko n ki cha we. Niepuu, n nuonuo n kepelemiako n ki u mezhie melo ba we, n ki cha ba we. No n nuonuoko kecha rünyüshücie. Sidi thiedzü no Abraham teiki, Noa teiki, Abraham kelhou teiki, Gomora, Sodom peka rei kijü kekreiko kelakeshü kemhie no thie, Niepuu, thepe kere hanunu no hieko rüguoshü, hieko kelashü mu kijü rei kela lashücie sidi Niepuu, thiedzü Niepuu nuonuoko kemezhiekelie nunu, thekrü chüketuo nunu, mhidzü krukeshü nunu, no uko pfhe rünyüshü di, uko kekrako uko mhidzü süko sü chü kedipie, kenei mu kenyü chü lashü di uko bu mhodzü nu, Niepuu u dohuo zo di n rüsuokecü kemhie no, kelakelie keneiu kekhrie ngukemezhie hau se la vor di, hieko tei hanu rei hieko ngumezhie, hieko khruohishücie di hieko n ki cha we. Thie Niepuu themia kekra, thepe hau la u kitie rei cie par michiekecü chü ba we. Di no Niepuu nuonuoko kecha rünyüshü, hieko kecha kelashü sidi hieko michie hako ha huowa. Hieko kemezhie kezhü, hieko kechükenyü hako ha chüpie hieko therhiewa di, no nuonuoko bu u nei lalieketuo, u nou thepfu lalieketuo sidi, nuonuoko bu la vor di n kitie za pra di, n kitie za kede la di, u nei di n tshecie, n theziecie, n rüsuocie sidi, Kepenuopfü Jihova hieko kelashüte we, Kepenuopfü hieko ngumezhieshüte we, hieko mhapreiketuo huo di, kelakelie keneiu kekhrieu se la vor di, hieko tsüshüte we kecü hieko bu sü se di, n tshe mu n thezie n za pu chü lacie di hieko n ki cha we. Niepuu teicie thela vorta zhie, hieko teicie haha ze di, thiedzü Jisu Khrista puotei hanu ha, kijü zi buiketuo nu, kezie kezha puo vor di themiako va pezie keshü kemhie, kijü themia kezei nu lhouketuoko, kezieuko va pezie shüwaketa kecü kemhie di, no Niepuu thie, n nuo Jisu Khrista geinu, Hieko la penuo kijü hanu vorkecü, hieko rha hieko kelashüketuo la, puo bu kijü hanu vor di hieko donu lhouketa, Emmanuel, Kepenuopfü Jihova hieko ze bata we kecü, n ruopfü ha bu vor di hieko kelhou va pezie shü mu, kemichie kechükenyü keka hako peteko nu hieko süphra süphrishü di hieko bu kuokelie kelhou keso kezie kenei se di, Niepuu hieko bu n tshe n thezie lalieketuo no japie thie, n nuonuoko tsüshü mu no kijüu tsü lashükelie chüliecie. Hieko n za nunu chaya we, rheiketuo Kepenuopfü Jihova sü no zo. Hieko Jisu Khrista za nunu chaya, Niepuu no thie coronavirus kechükhu hau zo shierei, bie pesie pejü pekawatacie, sidi themia bu hau mho kuolietacie, sidi themia bu sürholie di, kuolie di Niepuu themia bu hieko kesuo keziu mho kuolieta we kecü hieko bu hau se di n za pu chüshülieketuo no japie thie kijü rei tsüshü mu n nuonuoko tsüshücie, sidi kijü pete bu Kepenuopfü Jihova za kie, Jisu Khrista za kie mu puo rüsuo di n theja ngu lakelie, keso kezie kelakelie kenei hau se la vor di kijü hau rei va pezie lashücie. Hieko n za nunu cha we, no hieko kecha rünyüshücie, hieko kecha kelashücie. Tsiedo nuonuoko mhodzü nu vor di n rüsuo zhükecü hanu ha, Niepuu hieko nei di, hieko n tshe n rhu di mhodzü nu vorkelie kemhie di no, Niepuu hieko rüsuoko n ketho die nu rei, Niepuu siro n zapuko nu rei, tsaliko nu rei hieko n rüsuo voketuo peteko bu mhodzü nu, Niepuu kethe rüsuo, kethengu rüsuo no mhodzü nu neikecü lieliekeshü rüsuo chüliecie sidi, Niepuu no hieko rüsuoko rei lielie mu, japie nuonuoko pete tsü di hieko bu hieko nei di n rüsuolie n thejako ngulie di hieko bu thechü hanunu hieko nei di tuo laliecie di hieko kelakelie Jisu za nu kemesa puo Jihova n ki hieko mezhie melou shüya we. Amen. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se peteko kelushüya. Mhaca thetha se di kepesishütuo. Ca puo, rüve, tsiedo Dr. Rukovilie Sachü, Associate Pastor, eno Khotuo Richa, Associate Pastor, mu deacon kro puo sa di, Phensünu Baptist Centenary kehou nu vote, kecha nu uko va rükra bacie. Mhaca kenieu, kemesa kiya, eno mu enoli Kekhrieselie Khezhie, eno mu enoli Vizovolie Khromo, eno mu enoli Kelhouneizo Kire, hako kemesa kiya chülie di, tsiedo pie Niepuu kerüsuo kerietho chü bawe, u kehou sünu kenei se uko pete kelushü mu uko zekelie se pesishüya. Mhaca seu, dzülu kepfü. Rüde zha 26 nhie, dzülu kepfü nu Niepuu zapu chütuo ba. Hanu dodzülieketako, thechüu nu, dzü phek chau nu letayakezhau nu, ba 10 ki thechüu tsolie nukecü se kepesishüya. Siro huomia cierei dzülu kepfü nu u dodzü chülie nyü ba liro, kezei nu pastorko mu deaconko ze kepfhesiliecie kecü se pesiya. Mhaca dieu, krüde kehou pepikeshü. Reverend Viwelie Khezhie, Senior Pastor, mu eno Neisalie Keretsü, Pastor unie lietho nunu laketa sie teicie se kehou nu lietho chü la vor di, rüde December teicie 2020 pie puo thela chütuo zhie. Süla Dr. Rukovilie Sachü, cie Associate Pastor chükebau bu, dosü January teicie 2021 nunu Pastor liethou chü di administration se votaketuo pepilie. Mhatho hau la dosü January zha 3, Niepuu zha khise kerüsuo kehou nu kethezie kehou batuo. Hadu kehou mechüu social distancing zho medzi di kecieyalie di kehoutaketuo se pesishü. Mhaca pengou, kesia, rüde zha 18 nhie, u kehou tsüphrü late Zhovilie Sachü Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenou suo kebako va rükra bacie. Mhaca sorou, Angami Mission dielie mu mana se par bate süla nie piyakezhamia bu nie ya pieliecie kecü se pesishü. Mhaca thenieu, liethoko mu deaconko kehou sie tsali dodzütuoya süla, liethoko mu deaconko pete bu bashücie kecü se kieshüzhie. Mhaca thethau, thie kehou kenieu nu Reverend V Tsavor Krose, Director ABCC teiki Niepuu die se kezashütuo. Kenei Christmas kehouchie rüde zha 23 zhakrü zhü kehou sedetatuo. Kehouchie kezashü bate süla pete phrüpie keza motatuo derei, die kepuko se di kekhro lashünyü. Rüde zha 23 thehiesie keba se ki Whitegift kehou nu Doctor Rukovilie Sachü Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Hazü uko chümeyakezha kemhie di mha kengukelieko se sa merünuoko mu ketsa kechieko va phi latuo. Süla nie bu kecha chü ba mu Niepuu nie rüchükecüu se vor zapu chücie di pesiya. Rüde zha 24 Christmas Eve, puotei keba se teiu nu Enoli Viphretuonuo Sorhie, Chaplain Khedi Baptist Higher Secondary School, Niepuu die se kezashütuo. Rüde zha 25 kenei Christmas tu, Eno Kezhakietuo Belho Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Kepesi kevor mhie hadu keba 9 di puotei ki le Pusolie ke Dikhel ground nunu mechüu kehoutaketuo pesiya. Rüde zha 27 Niepuu zha kerüsuo kehou kerieu nu, Enoli Lhouliehunuo Sale Fellowship Assistant Niepuu die se kezashütuo, mu kehou kenieu nu Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Mhatho hako la nieko mia puopuo kecü kecha chü keba pelewe siro sürho ba di vor kerüsuo nu Kepenuopfü zapu chü phrecie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Kenei Christmas dielie se kepelemia pete kelushüwe. Khedi Baptist Leshüki Managing Board a pelekeshü mhie di mhatsa die se di u kehou ze kezashünyü. Uko leshüki hauha Jisu Khrista u rhakelie dieliekevi vor u themia tsokelie, Niepuu japie u tsükeshü lielie di teicie 100 Niepuu theja ngu vorkelie la, u kehoue u nei di Niepuu kethezie nu mu puo zhapu chü sa voketuo la, leshüki hauha sedelie. Kehou kemerü ro, Ukepenuopfü peziekecü zasi puo, mission leshüki hauha sedelie di, kepenuo ra nu u nuonuoko bu mhasi kevi ngulie, hanunu Niepuu liethomia peselie, mu krüta kevi se shierketuo la leshüki hau sede. Leshü mhasi kevi khashü derei themia bu rethor leshüki feeko bu rethor ta mo di, ukepenuomia uko nuonuoko bu leshü mhasi ngulietuo mo di hauha sede. Hau medzi di puo si huo, puo debi puo, uko mhatho chükhrie vorkelie la, kepelemiako pezie mu leshüki meho meza kevorko pezie thorwe kecü tsiedo se di kepesishüzhie. Mia huo kele mhie di mha kezha kecha chülie monyü derei, tsie ketso, u themia hanunu Niepuu liethomia, theology kephrü mu lietho nu lerkelie mia 12, u studentmia sierliete. Siro hanunu mechü krüta sierliete. Thie mia huo pu di leshüki hanu huo ki uko budget se la morosuo di kehou bu phropie puo kecü huo nyiyakecü la, u nou sekecü huo rei nyi. Derei leshüki kinyi pfhüpie kemezaketuo tsatie rübei huota ro, uko nuonuoko perewatuo mu di, mission leshüki ikecüu nunu, leshü mhasi kevi khashü rei, u nuonuoko bu meyie za di phrüliekevi chü di tsie ketso hai di kesieso di chü vorliezhie. Sie therie nu u krütamia kepelemiako, u kepethamiako, u tei u zha rei pie kekhruo kishükinyi rei khashü mu, mhatho hau nu kere di sedekelie la tsie ketso chü vorliewe. Mhatho hanu puo si vükelie, u kenei nunu theology mhatho chülie di, vor kehou lietho nu pastor chü missionarymia chükeba uko mia 12 süko sü za phrü zo shünyü. Rükovinuo Nudi, Kethosenuo Kire, Lady Lhounuo, Neisier, Neingulanuo Khruomo, Kezevituo, Luozovonuo Yaocu, Vizovonuo Khrüphretuolie, Vizovotuo Kire, Kekuozelie, Vizovolie Khruomo. Siro hanu u student kekrei puo kho di Nepal nu pastor sa chüya. Uko studentmia mia sorou sie doctor chülie, architect kenie, engineer puo, Mu süsie uko tsali kevimia huo, geologistmia, fashion designer, rüzhü mivimia, police nu siekelie siro national photographer, leshü kethumia, kezomia haicü kro puo sierlie. Uko leshüki nunu top 50 phrüyakezha teiki matric nu topper puo parlie mu subject topper kro puo parlielie vorzhie. Leshüki hau la, thecie January zha 4 nhie, admissionko mhatho sede latuo. Süsü zha 15 sie sede latata zhie. Thie vorkeba kepelemiako, u nuonuo morei u tsunuo, leshüki nu vo sedeketuo morei leshüki rüdi la vorkenyümia, nie kehoupuorei uko leshüki hanu ha puo theja ba zokecü, mu hanunu mha kevi se vor di u themia tsülie zhiekecü, uko leshüki hanu ha keze di kere di, u nuonuoko rei ketsüpie hanu phrücie cü nieko kesashüya. Hau ze kekhie di, tsa kenieu pushükenyü ro, uko thie Niepuu za nunu vo di, u khieu mhura rüna kekrei, seyie kekrei, country kekrei nu rei, dieliekevi mhatho chü di kekhruohilie vorzhie süko la chükezhüko mu chükelieko la Niepuu tshewe. Uko donu rei thie tsi tsoliekelho kejü ketsopfümia huo rei ba. Süla chithie ha lockdown ba di mha chinyakecü kro puo, u leshüki meza tsiwa di u result pie morokesuo sürei tsi tsolie lho zhü huo ngushü. Süla managing board-e u krütamia kepethamia suggestion huo, sikengu se ba di uko mha pephikelie puo ro, kejü ketsopfüthomia huo bu rei uko leshüki nunu mhasi kevi ngulie morokesuo le di, leshü kephrümia, chinyakebako khruohiketuo student fund puo pesiezhie, hauha si di krotho puoe puo nei di sikirika huo rei kekhruohishü. Ker di khadu kerünuothoko la ro thekhrü puo nu rüka 600 leshüki fee chüya, kho di 12ko ro rüka 1000, mu sükezie za se di uko leshüki fee chüya, admissionko sa ro süzie za tuo. Uko chüliekevimia, mili rei mu krotho rei, mia puo leshüki fee rei mezashü di, hauha kepethamiako thuo suomia tsopfütho shi cü kedashütuo. Derei uko corpus fund puo balie di, thekhrü puo la rei mia puo vie sushütuo ro rüka 600 rei chülie vi, rüka 760 khazhü rei chü pevi se kulietuo. Derei hau kemhachakecü la mo di, uko nuonuoko bu rei haki ha mia kro puo tsi tsolie lho zhü ba zo zhü la, u ramia nuonuo huo khruohishüketuo lekhe mu süla, hieko sizhü puo sede tha ho, chüliekevimia mili rei kikru rei mu krotho rei, uko nuonuoko huo chülie lho bi ba zhü huo khruohishü ro, student enrollment kra salietuo zhü la, tsiedo thie u kehouki hanu ha kekhruohiliekevi ra, nie bu Niepuu zhapu chülacie cü nieko ki chashüzhie. Leshüki hanu ha themia hako thie uko leshüki mezaya, administrator Kelhouphilie Kire, kepethau Lhouphie ro teicie 41 kepetha chülieta shi. Puo sorkari kitsa ro Education Department nu Joint Director chü. Puo mhatho tsikelie sie u kehou puo ki u mezhie melo di puo bu uko leshüki meho nu keshü ki puo nei di cie ketso puo leshüki administrator chü vorzhie. Niepuu mission mhatho di puo kie mu puo missionarymia puo chü di uko leshüki mehoya. Kecha nu rei puo mu a thiekhonuo nie var kra mu uko puo pezie bakecü kehou sünu mu leshüki sünu rei chüdo sie pesishüzhie we. Principal ro Mrs. Keningunuo Maria Vizo, Headmistress Miss Rükokhonuo Savinuo, Rükokhonuo ro uko leshüki nu student, puo sier di puo mhatho chü pevi selie di cie vor headmistress chüya, haha uko leshüki si vükelie u kenei Niepuu tshekecü puo se pesishü we. Siro uko chaplain Viphretuonuo Sorhie. Thie leshüki hauha u donu theologymia pesekelie, u nu va pemvükelie, kekratho puo nhie, hanunu cie u kehou chü phrü zo zhü mia 12 sier di Niepuu lie nu tuoketa, leshüki hau la u neikecü mu nieko kepezie nu se kepesishüzhie we. Cithie ha uko leshü kephrümia mia 355 ba, kepethamia mu keluoyakezha staffko mia 31 ba. Leshüki sedekelie nunu cie ketso khadu 10 pass kelie mia 646. Teicie se voketa ki khadu 12 sedeliete mu sünu leshü kephrümia khadu 12 pass kelie mia 128. Uko kepethamiako bu vor penuo di u leshüki rei meholie mu uko bu uko khruohi salieketuo la staff quarter puo chüzie, hanu rei chüliekevimia kekhruo di keze zhapu chücie, uko cithie chütsilie di uko bu vor balieketuo menguya mu süla staff quarter chükezhü nu rei sükerika huo sa kekhruoshücie cü rei se pesi. Mhatsa die hakoha mhatsa kenie ro kekhruoshünu kecü se di kepesishü. Tsa seu ro uko suomiamia uko leshüki meho ba shi cü kepesishü di nieko bu leshükiu la cha ba zocie cü se pesishü mu mhatsa dieu sü mu kemeyiethou sü Niepuue japie uko cha mu melo kevor mu uko rhie chükezhü nu Niepuu japie uko tsüshü ho. Uko debi puo nu theja kezha ngulie ba cü se pesishü, nieko pezie. Tsiedo diekepu Emmanuel ikecü dieca se di diekepu tei se shütuo, puotei pie puo tsüwa kewa mhodzü Prodigiesko bu share di ketse nu zhapu chüshü di diekepu bu share puotei selietuo. Kecha chülie di Niepuu die kezatuo we. Teigei keba kekhrietho Niepuu, puotei kevi hako ha la kethezie khapie n tsüshüya we. Emmanuel, Ukepenuopfü u ze bate, u kepele süsü se di thie vor n nuonuoko krodiko mhodzü nu thalie we. No bavüdo hau nu hieko pete khroshücie. Sidi hieko bu n kinu mhasilie. Sidi kethepfu nguliecie. Jisu Khrista hieko peteko rhalieketau za nu chashüte we. Amen. Teiso vi we, therietho nu u Niepuu Jisu Khrista za nu, Japfüphiki Baptist Church Council sü chü di, tsiedo kenei nu kelukeshü se vor, u kekhrie Khedi Baptist kehou liethomiako, kehou krüko siro keze tsüphrüsakezha peteko kelushü we. Thenyi tei haikecü puo nu, nieko kehou chie meyie sekecü kekra batuo. Derei nieko puotei kevi hau ha khapie a tsü di a bu tsiedo vor, nieko mhodzü nunu Niepuu die se di kezaliekevi tei hau ha la, Ukepenuopfü thezie tha we. Mu nieko peteko peziekecü se di kezashü ho. A tsiedo die tsayie puo, uko peteko la kese se ketuo liro, uko kehou chieu nu khapie keyiekeshü kemhie di, Emmanuel, Ukepenuopfü u ze bate, die kezivi, Dietsayie, Jisu zatho hauha se di kepu nyü zhie we. Teicie kepra Christmas tei vor liro, Ukepenuopfü chü phou chü zie tuopfü di vor themia donu lhoukecü, puo season, puotei hauha vorkecü teiki, Jisu zatho kekreikecü kekra uko kepu mu süko sü rünyüya we. Süla tsiedo Jisu zathoko donu, puo zatho puo, puo zatho pie, Emmanuel, Ukepenuopfü u ze bate kecü hauha se di kepu nyü zhie. Jisu kepenuo tei hau nyikecü metsi, uko Ketholeshü nu phrükelie, mu rünyükelie, Jisu zatho kekreikecü kekra rünyülie. Cierei u kezemiako kelhou keshü kemhie di, Jisu zatho süko sü sikeshü teiki, kenei thenu kemvü, nune mu kethepfu ngulieya. Mu ba huo zo shierei puo zathoko donu, Emmanuel hauha theza u keneitho kecü, we Ketholeshü nu ngulie we. Emmanuel, puo zatho pie Emmanuel sita liro, Ukepenuopfü Jihova themia ze di ba nyükecü, themia mengu shiekecü zatho. Mu sietsenu Ketholeshü lhalie mu metha uko, Kepenuopfü Jihova themia zeketuo süsü nguliete. Ukepenuopfü tsenu Adam zetuo. Adam ze di cha tuotuo. Adam ze di kerüchü ba, mu Adam ze di kekrotho bakecü uko süsü ngulie. Ukepenuopfü medo liro, puo themia ze di kepeciekecü hauha puo medo moto. Puotei pete nu puo themia ze kepenuo di lhoutuokecü hauha puo medo zo. Themiau we kephouma nu leta, Ukepenuopfü nei mo chüwata, jota zo shierei, Ukepenuopfü süsü la zorei, themiau petsulo tsowakecü ngulie mote. Ukepenuopfü puo kekhrie ngukemezhieu la nu, puo nuo puo khrieu Jisu Khrista geinu, uko kelalietuo di, uko pfhücürketa. Mu puo uko pfhü vorkecü teiki, vor di uko ze bataketuo la, Jisu geinu puo uko ki vorketa, uko süsü ngulie we. Süla tsiedo kepukezhü hauha liro, teicie nie die voketa teiki, Emmanuel vortuo we idi siedzekesi die nu, Ketholeshü nu phrapie kezhü, tsenu phrapie kezhü. Gospel, dieliekevi leshüda thukeshü, Mathi leshüda nu uko ngulie. Phrükeshü kemhie, Mathi thuthe 1, verse 23 nu, Mathie, Emmanuel, Ukepenuopfü u ze bate, hauha pie puo hiechiekeshü die shü di, puo leshü kethu zapu nu ngulie we. Mathi 1:23 nu ngukelie, hare, mia puo za thopie Emmanuel chütuo isi pie zhü. Mu Emmanuel tsa Ukepenuopfü u ze bate. Hauha u nou thu pelethor zo. Mathi leshü thukecü zapukecü nu, Ukepenuopfü u ze bakecü hauha se di puo die thela chü. Mathi 28, verse 20 nu ngukelie, siro hare, a kenuokenuo tsa ketso rei nieko ze si tuo zotuo we. Emmanuel, a nieko khawalie kenjü we kecü hau pepu we. U ngo thor zo. Ukepenuopfü pupie kezhü Messiah, Khristau kenhekelieu, Ukepenuopfü kinu kenhekelieu. Thie Ukepenuopfü Khrista ketsepie uko ki sü monyü, Ukepenuopfü puo thuo Khrista nunu uko ki vorte, uko pfhü vorte. Emmanuel, Ukepenuopfü zo. Mu puo za thopie Emmanuel chükelie, uko Ketholeshü süsü pepu we. Süla Emmanuel theza hauha lekeshü teiki, teigei mu kijü hanie ha kepenuo thorketa, kepecie mothoketa, Jisu Khrista geinu kekhie kerhü pfü baketa, Jisue teigei tesü se cür di, thie kijü penuo thorshüketa, uko süsü ngulie. Süla Ukepenuopfü puo thuo zo cür di themia tesü pie puo penuolieketuo la, mu puo vorkecü puo tsa süsü liro, uko ze di lhou ba, mu uko bu rei puo ze lhou balieketuo la, puo kijü nu uko pfhü cür we. Themiau zokecü we Ukepenuopfü ba, mu Ukepenuopfü pele, Ukepenuopfü za kie isi vor. Derei kijü nu history-u Ketholeshü nu mehoko vo teiki, themia we Ukepenuopfü lou gei ba we, vo lou nu ba we isikecü süsü rübei rünyü pie u rheilie motota. Süla Ukepenuopfü themia tsopfü hauha sikecü la, a thuo zo cür di uko donunu uko ze batatuo. A nieko ze bate we, nieko pfhü vorte we. Nieko kha kemerüwalie lho we. Süla thie we Jisu Khrista penuo kijü hanu vorta mu, penuoliekelho Kepenuopfü, levo tsoliekelho Kepenuopfü, puoe Ukepenuopfü zo kecü, Ruopfü nunu lhoutuoyakecü, nguya kepu Kepenuopfü, teigei lhou bayakecü Kepenuopfü, telhe kechachie lhoutuoyakecü Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü, puoe teigei nu zo ker di, themia zhü, themia chü, mu themia zie pie puo ya pfü di kijü nu vorte. Themia zhüda, themia ru pie puo khrü se di puo kijü hanu sirte. Sidi vor di uko donunu, uko mhie thor di, uko mhie thor di, uko donu lhoushü isi. Ketholeshü nu nguliekecü, Emmanuel Jisu Khrista, Ukepenuopfü ze kethede we, mha pete nu isikecü pu. Derei puoe puo chü kerünuo, rünuo thor zo chü di, themia rhei, chüpfü, themia mia vi di vor uko donu lhoute. Jisu Khrista uko Emmanuel, teigei zapu zayie shü di, puo Shekinah, puo zayieu za pie vi thedze chüpfü ba. Derei puoe puotei do puo la, puo zayie süko sü khapie puo therüwa di, kijü hanu vorkecü uko süsü ngulie we. Ukepenuopfü zayie, Ukepenuopfü zivi, hauha themia chü phu, themia chü seyawa di, puoe do puo vor di. Willingly, voluntarily, isi, he came to us. Puoe memo zo di vor nyü di, uko ki chürte we. Sidi chür kijü hanunu, Ukepenuopfü Shekinah, Ukepenuopfü zayie, mu Ukepenuopfü bakecü, Ukepenuopfü presence, süsü se, uko pesi pengu sütuo di chürte. Filippiko thuthe 2, verse 8, 7, 8 nu sikelie. Siederei themia mevi di, mia diemia kemhie chü di, puo thuo puo chü pejülie. Siro themia mhie ngu ki, themia zo themia rüliko se di, puo thuo puo chü kezha selie. Ukepenuopfü Jihova, uko kelakelieu, Jisu, uko kelakelieu, puoe Jisu geinu vor di, uko kephouma rhalieketuo la, uko pfhüshürte. Mu thie Ukepenuopfü, Jisu Khrista, Emmanuel geinu, kijüu pete ze bate. Ukepenuopfü Emmanuel hauha, penuo kijü hanu vorkecü teiki, puo mhadzü sekecü, tsopfhü sekecü kikru puo nunu penuo vor si. Siro puo teiki Asia nu rüna kecütho, Bethlehem rüna nu penuolie si. Siro a bu tsiedo la vor di, Asia continents nu, rüna kezhatho yakezha, hanu hanu, rüna kecütho dze pukezhü. A ha rei rükra di a nei se ba we, a research keba teiki. Jisu vor di, mithu kinu, mithu bu mha tsüyakezha, mithu mhacha khu nunu puo penuo pezhü ngukelie. Ketholeshü uko ki pu. Manger, stable isi. Kedipuo la Jisu, mithu tsa bayau geinu puo penuolie ga, mhatsa kekra ba. Süko nu mhatsa huo liro, mhanu Jisue vo di palace puo nu kediki puo nunu penuolieta liro, royal families, kedimiako, kedipfüko, kedimia yieko rübei thuo vor di puo rüsuolie kevi rübei zotatuo isi. Mhanu Jisue vor di Jerusalem temple rüsuokiu nunu puo penuolieta liro, Judamia zievoko, mu Judamia yakezhamia rübei thuo vo di puo rüsuolie kevi sü rübei zotatuo. Jisu penuokelie teiki themia kro puo meyie phi, mu süko sü kro puo liro tekuo kepfhemiako isi. Mhanu puoe vo di kediki rüsuoki nunu penuolieta liro, kidi mithu pfhetuoyakezhako, tekuo pfhetuoyakezhako vo puo penuolie vita. Süteiki sü, Judamiako, kuo pfhemiako ha se, mesa kemo themiako isi. Süla uko bu mha kemesa bako nu vorkecü, süko sü chüya mo si. Mhanu Jisue, Emmanuel, rüsuoki nu penuolieta liro, nie thutsatie nu mha kesimia vorkecüko, vor di puo rüsuolie kenjütatuo. Kekreilamonyü thedze sikelie, mha kesimia hakoha Juda kemomia, Gentilesko shie. Derei Jisu vo di thechü kehou kero puo nunu, themia peteko bu vor di puo rüsuolie kevi thechü nunu penuoliete. Süla kekhothoko kesithoko zo shierei, Judamiako zo shierei, Juda kemoko zo shierei, vor puo rüsuolie kevi cha süsü khrüshüketa zasi we. Jisu Khrista kijü hanu vorkemo mhodzü kiko, Judamia donu Ukepenuopfü rüsuokecü uko thau hakemhie. Judamiako zievo phichükezhatho rübei thuo, Ukepenuopfü bakecü, Ukepenuopfü mhodzü nu leliekevi rübei. Zievo phichükezha we sü zorei, teisonhie mo di, tsie melie mo di, teicie puo nu va puo rübei, kemesa shierei, kemesa ba isikecü nu leliekevi rübei. Sidi themia kekreiko bu Ukepenuopfü ze kepecie se di lhoutuoyakecü, uko Ketholeshü Keweu nu ngulieya. Jerusalem nu temple nu sü, puo bohu room partition kekreikecü kekra chüpie baya shie. Le di bohu kesutho nu liro, zievoko bu leya shie. Mu bohu kesutho nu süsieku soza puo balaya shie. Süsieu nu liro Judamia thepfumiako bu bohu parsü mho nu baya shie. Mu süsie soza puo khapie baya shie. Mu süsieu nu liro, Judamia pfüko la puo bohu room puo bala shie. Mu süsie soza puo khashüwate shie. Mu rüsuoki sünu sü, Juda kemomia, uko kemhiekecüko, penuo rei volie kenjü, leleketuo rübei monyü penuo rei volie kenjü shie. Sidi, Ukepenuopfü ze kepecie phi di lhoutuoya si. Süla rüsuoki nu soza nu thupie kezhau liro, Juda kemomia kehoupuorei, kemesa ki hauha penuo vor, morei tsakhau tselie liro, sieza puo gei pfütuo ikecü thupie zhü shie. Jisu Khrista vorketa sie, mhathe zo süko sü pete rhowate. Süko sü pete va puo chü di krütsüte, tecüte. Thie kijü nu themia, du puo group kekreikecü se baya. Puou liro Judamiako, kenieu liro Juda kemomiako, mu seu liro Khrista kehou church isi. Judamia, Juda kemomiako, Jisu Khrista pelekelieko vor di kehoumia chüpie di bawe. Jisu Khrista kijü hanu vorkecü teiki, thezho kere süko sü pete chükediwa, süko sü pete khawa, mu süko sü khalo tsokewa süsü pu. Süla Jisu Khrista chüphou chüzie tuopfü di kijü hanu vorkecü, by his incarnate, God broke his silence. Ukepenuopfü putho seketuou sü, kevie seketuou sü, puo kemekreketuou sü, Ukepenuopfü chüphou chüzie tuopfü di vor uko donu lhoukeshü geinu puo pu phra parte we isi. Simokecü sie we, Judamia mu Juda kemoko sü kepecie thor, mu sükemhie di uko kepenuolie kenjü. Jisu Khrista kinu vorketako, themia keti kekra color baya süko sü ba moketa uko Ketholeshü uko ki pu we. Süla Jisu Khrista vorketa sie, puoe themia kenie pie puo geinu themia puo chüwate. Mu Juda kemomiako uko kemhiekecüko rei pie puo kepenuothomia chüliete. Efesa 2:13 nu ngukelie, derei thiedzü ratsa tuo zo rei, tsie nie Khrista Jisu nu baketako, Khrista zie bu nie ze puo penuo vorte. The blood of Christ. Khrista zie isita liro, puo humanity, themia chü di kijü hanu vor uko rhakeshü süsü pu ba. Thie Khrista zieu la nunu uko rhapie, uko bu, Ukepenuopfü penuoliekevi süsü chüshüte we. Jisu zatho Emmanuel hauha baketa la, vor di uko donu baketa la, uko kemesatho bau nu lelie vite. Sidi Abba Father, Apuo Abba, sidi puo za kelie vite. Kekreilamonyü, Ketholeshü nu ngukelie, Jisu Khrista pelelieketa khe, uko rei zievomia takecü, Ketholeshü nu uko ki pushü we. Süla Jisu Emmanuel, vor di uko donu batakecü hanu ha, puo thuo cha kesa puo, kerhei cha puo, thiedzü tuokemo cha puo, khropie uko tsüshüketa Ketholeshü nu ngulie. Mu sükemhie di we, kehouki zo shierei, Ukepenuopfü Jihova rüchü nyü liro, kekhrie ngukemezhie kedi bau nu lelie di, Jisu za selelie di, we puo ze kerüchülie vite. Ibri thuthe 10 verse 20 nu ngukelie, kekreilamonyü puo pfhelhapie khapie kezha, süu sü puotsa, puo chüu la cha kesa kerhei puo pfhüpie u tsüwaketa la isi. Judamia la zo shierei, Juda kemomia la zo shierei, Jisue cha khrüpie uko tsüshüte. Old Testament teikiko, Judamiako Kepenuopfü hauha, Juda kemokoe puoko kengakecü, uko kengakecü, cie mele süsü chüya shie. Nieko Kepenuopfü sü kirapuo baya ga, nieko kediu sü kirapuo baya ga, isi mu, Judamiako liro, uko kepeleketsa la nhie. Casual se di, hieko Kepenuopfü sü teiko gei baya we. Hieko kediu sü teiko gei baya we. Isikecü se di zapu chüketuo uko süsü phrülie. Chieliko 115:2-3 nu, Kiüdi seyie kekreiko bu hai tsü puta? Tsiewe uko Kepenuopfü sü kirapuo tuota ga? Judamiakoe pu tsü, derei Ukepenuopfü we teiko gei baya isi. Israelmiako Ukepenuopfü uko zetuo, uko kela zetuo, mediemia chü mu, mha kere ze kese mu, dzükezha pfüthe mu, Ukepenuopfü bu uko süphrashü, uko rhashü, uko kela sü sisituo zo. Derei tuo pie tsü la phi mu mha kere puo ze kese lalie mu, Ukepenuopfü ba mo mo shi, ketso lata, ketso lata. Tuo kepra 17:7 nu rei ngukelie. Mu ukoe, Jihova u donu tuo mo moe isita. Tuo kepra nu zo shierei. Idi Jihova pie medo kephi kechü la isi. Ukepenuopfü medo kephi chükecü. Ukepenuopfü lekerüjakecü. Ukepenuopfü uko zeketuo pele tsilie mokecü. Uko kelhou nu zo shierei süsü ngulie we. Thie uko süla Khristamiako zo shierei, u süphrakelie rübei mo. U kelakeshü rübei mo. Mha kereko ze kesekecü rübei mo. Derei Ukepenuopfü kinu ngukelie, puo mhasi Ukepenuopfü uko ze baketa, hauha pele tuota liro, we kidi hakoha le medotata. Ukepenuopfüe, kepecie thor rei ba, Ukepenuo thor rei ba, Jehovah Shammah, the Lord is there, isi. Jihova ba we, isikecü. Ketholeshü nu nguliekecü. Ukepenuopfü zayieu we, Ukepenuopfü ziviu we, Ukepenuopfü kekuou we, kijüu pete chüpfü bate we isi. Süla thie Emmanuel, Ukepenuopfü vor uko donu baketa hauha, Khrista zayie u houpfü bate, Khrista kekhrie u ziepfü bate, Khrista kekuou u yapfü bate, mu Khrista u zeketuou u meho bate, u meho bate isi. Jisu Khrista uko Emmanuel vor di uko ki bate. Mhanu Judamia teiki, Old Testament teiki, dzü pfheki, tabernacle, mu rüsuoki nu, Ukepenuopfü bayakecü thechüu di keya liro, thewe Jisu nuoranuou kijü nu chürkecü nunu, true tabernacle, Ukepenuopfü rüsuoki kethou vor di uko donu bate we. Kijü pete we Ukepenuopfü rüsuokiu te we. Kijü pete we Ukepenuopfü dzü pfhekiu te we. Mu kijü pete we Ukepenuopfü zayieu thuo chüpfü bate we. Mu Ketholeshü süsü zapu chüshü zo. Tsaliko 72, khuso 17, 19 nu ngukelie. Puo za we kechachie tuotuo, puo za we niaki keba chie batuo, mu puo nunu themia theja pfülietuo, seyie pete puo se theja kepfütuo, süsü Jisu pu ba. Jisu vorketuo pu ba. Khuso 19 nu, tsiu kechachie puo za keviu bu thetshe pfülie, kijü pete puo kevi se chüpfülie. Amen, tsiu amen isi. Let the whole world be filled with his glory, isi ba. KJV version nu liro, kijü peteu bu puo zayie, puo kekuo hauha bu chüpfüliecie isi. Amen, mu amen isi. Jisu Khrista puo zatho ba se, mu Jisu Khrista zatho puo liro amen isi sa. Pesikeshü 3:14 nu ngukelie, amen-u zhapu kepeletho, mu ketho tou, Ukepenuopfü pelhoukeshüko bu di hako puya isi. Amen, hauha rei Jisu zatho. Emmanuel rei Jisu zatho. Jisu Khrista-e sietse nu tuo. Jisu Khrista-e sietseu, puoe kenuotho, puoe therietho, mu puo thelatho, puo Alpha mu Omega, Jisu chau zo, kethou zo, mu kerheirou zo, mu puo thie vor di kijü hauha pete ze baketa uko Ketholeshü nu nguliete. Jisu Khrista kijü hanu bakecü teiki, Old Testament nu Judamiako rübei mo. Judia nu kelhoumiako zo shierei Jisu Khrista hauha pele tsilie kenjüta. Puo recognize chülie kenjüta. Galili nu kelhoumiako, mu puo siedziko zo shierei, Jisu vor uko donu bakecü süsü pele tsilie kenjüta. Süla Jisue va puo, ka puo siedziko ki, mia a se supuo ya ga? Uko puo zeketuo, puo ze rühouketuo, zapu chüketuo, puo siedziko dojüshüketuo la, puo ketsokeshü hauha khashü mecie. Mia a se supuo ya ga isi. Sitse uko peteko sie di, no se Johan Baptist chüyakezhau ya le isita. Mia kro puo liro, no Elia ya le isita. Mia kro puo liro, no siedzekesimia puo ya le isita. Mia kro puo liro, no Jeremia ya le isita. Kekrei puo nu zo shierei, Jisu puo siedzeko ze kerüchükeba puo nu, Philip-e Jisu ketso di, puo ze tuo di, Jisu ketso di, ka, Puou sü thapie hieko pekieshü thie. Puou sü kirapuo ba ga isi. Süla Jisue Philip die kela di, Johan 14:9 nu ngukelie, a zha hachie nieko ze tuota rei, Philip, no a siya mo le? Themia kehoupuorei a kengu Puou nguwata zo. Di siro no kiüdi Puou pie hie pekieshücie isiya ga isi. Emmanuel, Jisu vor uko donu bata zo shierei, hakoha thuo zo shierei puo pele tsilie kenjütakecü. Süla Jisu bu puo nu kenyüshü di, nieko kiüdi cierei haikecü ketsoleya mo. A vor nieko donu bata liro, nieko a nguwata liro, Puou sü nieko ze bata zo. A Puou nu ba, mu Puou rei a nu ba, hienie puo zo isikecü se di uko ki pushü. Jisu uko Emmanuel, hauha kijü nu vorketa ki, infinite isi. Si tsoliekelho, ngu tsoliekelho, le vo tsoliekelho süsü uko bu siliekevi, nguliekevi süsü chüshüte. Nguliekelho Kepenuopfü süsü, themiau mu kijüu bu nguliekevi süsü chüshüte. Kepenuopfü zokecüu themia chü vor di uko donu lhoushüketa la. Süla kekuo kediu Kepenuopfü vor di kijü hanu themia nuoko kituo chüsa di vorte isi. Puo kepenuo rei u ngo thor. Puo age, puo kelhouzhako rei lekeshü ki u ngo thor. Jisu Emmanuel uko donu vorkecü teiki, puo zuo ki rei phichü. Puo khriemia dze putuo liro, puo zuo ki rei phichü. Teigei Puou Jihova unie thekhrie, unie chü puo isi. Teigei, süla Isaia siedzekeshüe Jisu dze pupie kezhü. Mu puo za thopie, u ngou, mharhü kesiu, kekuo Jihova, kechachie Puou, vitho kedi Nuou, Emmanuel chütuo isi. U ngou liro Jisu u ngo mhatho kekra chüshü. Puo nhicu khriesanuomia puo zo lakecü nu, mha kesithoko, doctorko, kevithoko, nanyü tsate zo shierei, vo di rüsuo kinu, mia petha sede mu themiako u ngo thorta isi. Puo se Rabbi isita. Mighty God, kekuo Jihova, puoe Ukepenuopfü zokecü la. Everlasting Father, puoe Puou unie kethede, unie thechü, mu puoe Ukepenuopfü zo. Vitho kedi Nuou, Ukepenuopfü mu themia nie donu puo vitho pu di kijü hanu vor we. Mu vorkecü puwa di lata monyü, Emmanuel, uko ze batata di puo süsü sa phrashü we. Old Testament nu meho vokecü teiki, kerieki tho nunu sede le liro, Ukepenuopfü Emmanuel themia ze ketuo süsü ngulie. Se cie nu Ukepenuopfü Adam mu Eve ze tuo. Ukepenuopfü Enok ze tuo. Ukepenuopfü Noa ze tuo. Ukepenuopfü Abraham ze tuo. Ukepenuopfü Isak ze tuo. Ukepenuopfü Jakob ze tuo. Josef ze tuo. Mosa ze tuo. Ukepenuopfü Joshua ze tuo. Ukepenuopfü Gideon ze tuo. David ze tuo, Solomon ze tuo, Jeremia ze tuo. Hakoha kelhou peteko nu phrü vokecü teiki, michie hiecie, a n ze tuotuo ro sikecü pu phreshü zo. Petewa moto di Ukepenuopfü Eden Garden nunu vor di tsie ketso u ze ketuo süsü pepu. Puo penuo vorta zhükecü teiki, Luk thuthe 1:28 nu, a n ze tuo zo we kecü Maria ki pu di, Ukepenuopfü dielie. Hare thekhrie kepfüpfü n neiliecie, Niepuu n ze tuote. Jisu vorkemo nu, Emmanuel, Ukepenuopfü u ze tuotakecü sü zapu chü vorte. Mathi 18:20 nu, kekreilamonyü kenie kese, a za se vo kehou kengukezha ra, a süko donu ba zotuokecü la, Emmanuel, u Jisue hauha se di puo themiako pethashü we. Thie die kesü, Ukepenuopfü u ze bate, ikecü ki rei süko kecü liro, Ukepenuopfü ler di uko nu bate, uko nu bate isi. Not only with us, but he is in us. Puo uko nu bate, uko süsü silie. We Jisu Khrista lepie u kelakelieu chülie di, kelakelie pie u vie chülieketa nhie, Ukepenuopfü ministry, Ukepenuopfü mission nu, puo Kemesa Ruopfü geinu mha kekra chüpie uko tsüshüte isi. Jisu Khrista peleleta mu, kelakelie pie u vie chületa mu, puotei sünu, Ukepenuopfü puo Kemesa Ruopfü ru pie uko nu shüwate. We Kemesa Ruopfü nunu baptize chüliete, Kemesa Ruopfü nunu mohor vüliete, Kemesa Ruopfü nunu penuo kesaliete, Kemesa Ruopfü nunu chü kesaliete, mu Kemesa Ruopfü ler di uko nu lhou sedete, Kemesa Ruopfü uko ketsu chüliete, mu Kemesa Ruopfü uko control, uko kekha sedete. Ketholeshü kepetha die. Süla Apostle Paul-e, Emmanuel, Ukepenuopfü uko ze bate. Korinthiako ki kepu, nieko Ukepenuopfü rüsuokitakecü, Kemesa Ruopfü rüsuokitakecü, nieko cierei hauha silie mo me? Emmanuel hauha vor di, themo hauha geinu u ze bata. Sidi themo hauha pie, puo tabernacle, puo rüsuoki, puo keba chü, puo keba rüna chü baketa, Ketholeshü uko ki pu. Korinthiako kerieu 3:16 nu, nieko Ukepenuopfü rüsuoki puo zo, mu Ukepenuopfü Ruopfü nieko nu bayakecü nieko si mo me isi. Ketho tou zo, Emmanuel, Ukepenuopfü uko ze bate. Emmanuel hauha vorkecü teiki, kesia hauha khawate, death is abolished isi. Sidi kechachie kerhei cha khrüshüte, kechachie kerhei süsü hiechie pie uko tsüshüte. Immortality, cie rietaliekelho, süsü pie, puo dieliekeviu sa di phrapie uko tsüpie zhüwate isi. Kerieki tho nunu vo di pesi keshü ketso. Tezieu nunu vo Ukepenuopfü paradise, kerü chü ketso. Ukepenuopfü se tse nunu telhe kechachie, themia ze tuo zo, mu puoe themia ze tuo zo ketuo süsü phrashü we. Khunhie puo uko pete rei chümo hauha geinu absent tatuo. Chümo hauha ze kekhotatuo. Mu chümo hauha ze kekhota mu metha, ruopfü ki zate mhie rhoshü keriethou sü. We lutsakhie Ukepenuopfü, kerhei Kepenuopfü. Thechü vithorkecü puo kese pie uko tsü pie baketa uko süsü ngulietuo. Uko Pastor Reverend Viwele puo kelhou dze puo pukecü, puo kezemiako ze di gari gei rüvetuo. Mu khunhie puo uko khrüzhüta ze shie. Mu puoe krütuo zhü mu tsüsie tsite, a thie Niepuu ngutatie. A thie Niepuu ze kesetatie. Puo süsü se di u ki puya. Mu ketho tou zo. Korinthiako kenie 5:1 nu ngukelie. Siro kijü hanu, hie mo pfheki hau rürhota zo shierei, temporal tabernacle te u mo hauha liro. Thiedze chükemo Jihova kinu ngulieketuo, kechachie baketuo ki puo, teigei bakecü hie si bate. Süsü liro, kechachie la, uko tabernacle, rüsuokiu pu ba. We khunhie puo themo hauha ze kekhotatuo. Themo hauha ze kekhota mu metha, ruopfü nunu mhie rhokeshü teigei thechü tabernacle süsü ngutatuo. Pecha mo di Jisu Khrista teigei nu keker nhie. Teigei dieliekezhau, Ukepenuopfü ketsü khushü mu. Jisu Khrista peletuo di siaketako rhei shierietuo. Süsie uko rhei kebako rei sa, mhi phra kevi puo nunu, mhi phra kevi puo nunu, uko rei krei phretatuo. Mu bavudo sünu, Ukepenuopfü image, kephouma nu lelekemo ki, letakemo ki, kikimhie tuo shi, original image süsü chü zelietuo isi. Sidi uko rei puo ze teigei votatuo isi. Mu süsie Ketholeshü uko ki pukecü, Ketholeshü uko ki pukecü. Khunhie puo tei hauha rülhetatuo. Leshü chü puo chüpie kezikewa kemhie di rülhetatuo isi. Kijü thuko mu kijü rüchü tsokemoko uko tha nunu ba sa motatuo, tatatuo isi. Mha süko sü chüwa mu, tei kerieu mu kijü kerieu süsü jütatuo. Mu si vorta liro, we teigei kho di, Ukepenuopfü kuonuo, Ukepenuopfü kuonuo. Chüphou chüzie tupfü di Emmanuel chütuo di uko ki kevor ru. Puo vo teigei nu uko pfhe ba di, uko welcome chükelie süsü ngutuo. Mu Ketholeshü süko sü pete pu zo. Süla puoe, tsie yawi nu telhe kechachie, uko ze batatuo isi. Mu sünhie sü uko vi tsilietuo. Uko kechükelhou ngulietuo. Pesikeshü 21 khuso 3 nu ngukelie. Sitse ae kediba nunu mha pfhe meyiemeluokecü puo si ru. Hare, Ukepenuopfü prü themia ze bate, tabernacle, God's tabernacle. Tsiu puoe uko donu batuo, Emmanuel, teigei rei puo uko ze ba zotuo. Siro ukoe puo themia chütuo, tsiu Ukepenuopfü puo thuo uko ze ba di, Emmanuel chü di, uko Kepenuopfü chütuo isi. Süla, mhatsa hauha la, uko ze di, teigei vo lhoutaketuo la, puo keba ra votaketuo la, mu telhe kechachie puo uko ze ba di, uko Emmanuel chü di, Ukepenuopfü chü bataketuo la, Jisu Khrista teicie 2000 voketa teiki, uko pfhü kijü hanu chüru we. Puotei haikecü puo nu, Niepuu Jisu Khrista, Emmanuel bu kehoupuorei ze bakelie chücie. Sidi hauha pe, zatho hauha khapie, u khrü kemeti, u kepele khrü kemetilie di, Jisu Khrista kevor pfhe ba zoliecie, nieko peteko pezie ho. Zapu tei sekeshü pete pezie we, zapu pete mho, u Niepuu za bu zayie chükelie chü thenyü, siro kepeleko ler Niepuu rüsuokelie pete, theja kesa ngulie di la pakelie chü thenyü. Thekha nu, uko Reverend Viwelie, uko pastor bu thekha kecha chüshütuo. Puo bu, uko diekepu la mu, puo kekru siro JBCC la rei chashü mu u kehou la rei chashücie. Teimu kijü chükeshüu Niepuu Jihova. Hieko bu ciedo vor n rüsuo di n kevi, n kezha, n kekhrie, n kekuo, dzeko keza, u nei thor, n pezie, n tshe thor we, n za bu zapu zayie chü si bakelieu chüliecie. N kedi, n kemiatho pie hieko tsüwate. No dite, mu hieko kedinuo chüte. N pezie we, kijü hanu rübemia chü di, ketuo ki zorei no hieko ze tuo. Kerübe tsita ro no hieko ze. Vo di mhotsü hieko bu hieko kelakelieu ze di ditatuo. Hieko ciedo, n ketho kerhei die keza tha. Kerhei die, kerhei dzü, krie bu tsü, n pezie. No n kituo, ino kahobi peselie, kedalie. Di puo bu n dieko se, puo kechu chülie, di chu mu chu kezie zü pie, n kehou theke, n kehou va chüsa, n pezie we. Ciedo zhapu kekreikecü nu, tsali nu zhapu chükeshü, bazha nekeshü, ketho die phrü, kecha chü, ketho die keza. Mhatho hako pete, no hako geinu zayie chülie. Mhatho hako pete geinu zapu zayie chüliecie. Hieko bu n tsheliecie, n thezieliecie, n rüsuoliecie. Kepekro keba ki rübei zo mo di, kitiekinu ba me, rüve chütuo me, kirapuo tuo ga, hio tho hio chü kekreikecüko nu, pete nu n rüsuo, n tshe, n rhu, n khrie, n kepezie se pezhapie, n si kemoko pekiecie. Ciedo hieko rüsuo hau tsü gei, no ja shüte, n pezie we. Kehou kenieu gei rei, hieko sou la vorzhie, puo khrü ze vorlie, ja puo tsüshülie. Hieko kehou kro kerieu kehouliete, kepeleko kro kenieu lertuo. Ba se nu no ngumezhie di uko khrü ze ba di ze vorlie. Hieko ze di mhanya nunu n rüsuo kebako peteko ze balie, japie süko tsüshücie. Kijü kedie nu thie Christmas la u dodzü ze we, chümecie rei se di u neiya. Derei ruopfü kezatie kerhei dzü hau phe mu merü mengu ba mo liro Christmas teiu kemethuo chütatuo. Süla kerhei dzü bu themia gei vorkecü n kele kezhathou, kerhei dzü kerhei die hakoha. No hako geinu themia ze baya. N ketho kerhei die kezapie ketsüketuo program chüpie keba peteko rei no sümho gei rei ja shülie. Mu hieko bu Christmas tei hau nu, season hau nu, n penuokota cü zhapu pie keza balieketuo japie peteko tsücie, hieko khrücie. Hieko program thela chüliete, mhathoko tsiliete. Kijüu nu votatuo, chazou partuo. Hieko bu n ze kepekro si di, teisozha, teizizhako pevocie. No hieko chü pethu perheipie, hieko kepele mhie pethupie, hieko bu kijü hanu ba rei, teigei ba tsü mhie bakecü chüshücie, hieko ngumezhieshücie. N ruopfü kekuo bu Jisu dze pupie hieko kiesi bakelie chücie. Hieko thachücü la, hieko kephoumamia zokecü la, hieko Niepuu Jisu rükra mo mha latayakecü la, n Kemesa Ruopfü kekhruohi se di, hieko teisozhako, teizizhako pevo morosuo cü no si, hieko ngumezhieshücie. Japie ciedo n rüsuo lerkecü peteko tsüshüte, n pezie we. Hako la thetse therupie n tsüya. Hako pete Jisu za nunu Puo Jihova n ki hieko mezhie meloshü we. Amen.